Monit ke nangchan nangjarbom, bonta longle phelangke kekam pu chethanthe. Lasonsi Karbi Anglong along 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 ta longle phelang alam ke jut un-e asonsi thekponlong. Lasonsi pini Phre niphai 18 arni Phuloni constituency keparlo Chipilangso Phuchimanglong along Karbi Anglong Autonomous Council pen arlong kelok kiphurji aphan company aphan kejorji along chedondun thekthe pusi rong throk arat lapen KSA atum chelangsi longle pi thekthe pu kachesongpon. Phuchimanglong along arlong kiphurji pu netum kroikre. Netum kroikre, netum kroikre. Phuchimanglong along arlong kiphurji pu netum kroikre. Netum kroikre, netum kroikre. Team Karbi. Netum rong throk arat atum ke ladaksi kecho-e kechosom dak pensi kereng-ilo. Osomar kapacharli pen ajat ason ta ladak kechoklem pensi kereng-ilo. Bonta non company aphan longle nangpipidet pulote netum kesunglo, kecho athai avelo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta ladak nangkebipedetji aphansi choningriponlo. Netum tangka nangne mena longle chejorji lapen jongsi nangbi bor-idet pute netum aphan nangpathi-et aphi le nangbinon puta pachinipon. Lapen rat akesung along arjapdun klukji, kachesong along arjapdun klukji pusi KSA asong pen rat atum aphan pachinipon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Rat alongle kithi netum kroikre. Netum kroikre, netum kroikre. Rat alongle kithi netum kroikre. Netum kroikre, netum kroikre. Rat alongle kithi ingtonnon. Ingtonnon, ingtonnon. Rat alongle kithi ingtonnon. Ingtonnon, ingtonnon. Kachinghon ajoine. Aphrangsi nelitum aphan nangpachinine pusi non nelitum lason ni chingvai nangkok, mate chingrum nangkok. Nelitum aphrangsi pen lahai a-company atum mate la committee keseng pu atum nangpachini asonte nelitum pini arni la-an ilitum sungsedetji apotlo. Alanglitum la rong rup pen chingvai sarse ajoine apotlo. Lasi non abang ke to choklo. Sitame pini arni pisi alanglitum klem pamesen le dak nangchetong thekthedetlo ma, nangchetongdun nang apotlo. Alanglitum ta kechokchelo ma, ma kosonlo ma lake, ma kachepherepiklo ma. Oh, alanglitum ingno ta nangchetongdunde, rong asar pen chenglok nangchetongdunde. Alanglitum aphan khobor kipipe kalilo, alanglitum aphan birta laplo, sitame pini arni maju aphan theklongle dak company keseng atum. Jasemet ke committee keseng nangtum atum. Alanglitum pen kachingkitang lapuson dolo ma? Chingkitang mane parju pameme. Kedamtang hala apor ahut. Kedamtang apor ahut ta. Mondor atum ta vanglo ta ho. Kevang vanglo sitame adon tin birta pidam pu asonte hala so arni pensi nelitum laso company aphan tengthipji. Sitame alanglitum nangkhobor bedet de kosonlo nelitum chetong thekpo. Chetong thekdetlo. Na ala committee keseng atum nangtum aphan pachinilo ma, lason lason a-company vangji, dak lason arlong kephurji pu rat pen kachingvai kachingki lapuson dolo ma? Oh, mane hengnut banghini aphan thanlo tho, tame adon tin aphan thanthe alanglitum. Rong pen, rong pen he. Kachingki avelang. Kachingki avelang. Mane ingnut banghini aphan thanlo, ta ingnut banghini aphan than chot ke suli le mati. Amatsi anke la rong berong thak atum sitame ladak havar kapuri an atum aphan tame alanglitum hedi chingki chingvai ponpe. Rong ko-an lo laso havar along? Dak rong throksi. Rong throksi. Isi Karbi lo mati. Anke Sarthe Kro rong. Ingti rong. Anke pini bo Bey rong. Kumai hala sung lapu-an. Jingren Bey rong. Jingren Bey rong ba. Tengah jat pen ta chesong ikvek pulo. Ipran pen tame chipidet pulo anlo nelitum ke. Non abang ke. Damji je Karbi Anglong Autonomous Council atum kaike mata itum alongle aphelang abangke bang aphan kipi aphansi latum kaike mata chesik ding lapusonsi do. Tame itum langdam abang je itum alanglitum labangso alongle along jongsi piji pulote alanglitum development pensi ke bai bai dak kopine ason ason nangpipo lapuson pensi latum ke bai bai. Tame itum thekdam longlo je lahai hui alongle chojorje ting aita itum along ke development ke longji dak ke. Athema itum Karbi Anglong Autonomous Council along ningkan isi along akuti akuti nangle atangka do dak first half, second half pu dak itum aphan akuti kuti tangka nangle do. Ta pini arni council along kachari atum ke labangso akuti akuti tangka abang ke lake misuse lap latum. Kecho panglim lap latum klemtap klemplu. Pini itum theklongji Karbi Anglong Autonomous Council non mat latum BJP si dobomlo netum pilo alanglitum si chari apot netum jongje ta jong nangkoi. Alanglitum pini keklem abang ke lahai tangka abang ke chotap cho chopanglimsi alanglitum kopi pine mass joining pu ahu arnivang atheklong itum. Isi isi mass joining alongsi latum kijumnai ta latum lakh phokep bak lason endetdetji. Pulotangte lahai atangka pa nahok laplo pulotangte konatsi itum along atangka dolang. Development rat aphan kipi tangka nasi dolang. Pini arni dak aso asa contractor atum sak, lahai atum anta bill ta longle pusi itum the arjudunlo, itum arjudunlo. Lasi lahai hui itum abang non abangke tangka kavesi election kepathuji apor nanglelo pusi lahai hui atangka alongle phelang chojorsi council atum abangke election kethurji, election kepathuji aphansi lahai atum abangke non abangke chesik ronglo. Lasi han pen chenglok, lo pen chenglok, theng pen chenglok, hanso pen chenglok, dak arphek pen chenglok, katiki ajat ajat ason dak katiki piklo. Sitame menmen non lason nanglerok pen abangke latum ta manghupronglo. Netum alongle kosonsi chipi thekpo pusi pini arni anta rat atum abangke itum aphan tame nangthanlo lapen nangtum pherangke atum aphan tame nangthanlo. Lasi labangke pilo council atum ta kechokchelo pusi netum Karbi Lo Charli Asong ahin pen me jong nangkokpo. Lasi neli pu kaike mata Karbi akhei atum kedo adim along abangke latum pasiksak ver tilo. Non kedobom BJP government atum ke Karbi akhei atum inglong atok ano along kedo, inglong along konatsi kelongji ma, longle pide atum konat pensi tangka longji ma pu lahai hui loksi latum kematha do. Laso ajoksi pini arni anta Karbi akhei atum sumbong vangbomlo. Lasi non abangke dak arat pen chenglok, Karbi Lo Charli Asong pen chenglok ke longle kipiji pu abangke lake tungin tungin chedon masi chedondelo. Labangso Phuchim Anglong alongle ke company aphan kipiji pu ba komane industries aphan kipiji pu ke lain tungin chedondundelo. Lapen jongsi dak kedo community pu keseng atum jongsi alanglitum patoite pen jongsi dak joi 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 pen kopine bidi kanglim klembom lang pulotangte Karbi Lo Charli Asong pen chenglok dak arong arat atum do-an alanglitum aphan ingsai di pusi netum abangke pini abangke cheparai ponlo. Alang dak chepathek vangvong chepathek vangvong pen klemtap klempru abang labang chokche pe, labang chokche. Lasi netum mai puji ke lahai hui abang ingtonnoi pusi puji. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan ta kipulo je nanglitum kaprek kaprek alongle non ladak bujor kali itum West Karbi Anglong puno ba kaprek kaprek ahavar along puno East Karbi Anglong, West Karbi, itum Karbi Anglong ko-an ma do abangke longle kipi abangke ingtonnoi pusi netum ke pulo. Athema longle ke madu ta chini kam ke nangsuse pu ke lake rat thekprong chini lake. Itum pine jontu jonwar lapuson kali, munim lonat puson kali, dak ke longle ke batai si pirthe ke. Aphrangsi nangtum pini media klembangphu atum do-an, channel tin pen kevang atum aphan nelitum aphrangsi dak Karbi Lo Charli Asong lapen labangso along rong arat do-an ahin pen tame nangtum aphan aphrangsi kardom nangpajir-iklo. Si pi apotsi nelitum pini ladak labangso chesong nangkok ma pulo tangte, jakding klui pen labangso alamthe karjulong abangke non pu kalilo, neli ta chuning malom mesi arjulonglo. Si ladak pilo pu Phuloni area, Phuloni dak la Phuchin Anglong. Phuchin Anglong along ladak la isi White Stone mate arlong kelok kephurji pu isi sillimanite pu company aphan council atum pen labangso alongle a hectare achiri abang ko-an tong piji abang ne non puta labangso council pen laso approval kipi pine puta theklonglelang mate labangso alo abang latum tong patu joine paklangkledet ne pine. Si ladak rong arat atum abang labangso kachesong nangkok abangke lapulo. Athe ho mentune pen sitame latum alanglitum aphusar aphisar pen ho puruk puruk pen labangso arong alongsi do. Labangso arong along pensi ladak langdam lang pute laso anglong helo latum akhiti bati pen kechenglok, ame alang ahan an pen kechenglok laso anglong along helo latum ke. Ho thoi ta longle avelo, dak anglong laso anglong along anvetlo. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen ke dak labangso rong arat, rong throk arat longle ke parlo pondet pusi arjulong. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen la rong throk arat ahin pen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kachiningri kangtung abang lapulo. Nanglitum labangso company jongsi nangbiji pusitame nanglitum aphrangsi abangke dak labangso ahavar, labangso arat, rong throk arat atum aphan abang nanglitum alam en pen le nanglitum labangso company nangbi pu asonte mesenji pusi nelitum matha. Athe pi apot ma pulote alanglitum dak pen kedamji athai ke nahok ta avelo. Alongle phelang dak anvetlo. Dak pensi kecholo kejun-ilo, dak pensi akhiti bati lo latum. Lasi alanglitum alamthe en pen le alangtum pen chingvai sar pen jongsi rong arat jongsi chedondunlo pute lapen le chedonlo pu ansi latum alangli lahai alongle latum nangpaso nangji aporlo. Non abang langdam lang pute latum tovar abang cheselam ikloklo. Tovar abang cheselam dak pen pinan ajak dinglo tovar selam tang. Pulote lake akam ke nangcheng-etlo. Lasi nelitum council aphan abang karju kangtung abang lalo. Nangtum development vanlo mesenlo sitame Rat alongle kithi pen laso development keklem pu abangke labangke nanglitum ington-iknoi pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen abangke nelitum choningri padikrim-iklo. Tangte than pachini ma ke ladak mo pen pulo nangli pulo arlong kelok mate sillimanite. Si laso sillimanite nangphurji a company amen nangtum kachini pon lason dun. Nelitum laso a company amen abangke nelitum kiri tarlip ke tarlip bomlo tame pini an same jongsi isi a company nangbiji pulote itum council pen pine isi approval kipi dodo di. Laso apot abang along tu pini an ta latum ala alo tong patu joilo ne pine pelan pini an ta nelitum labangso alo ri tarlip bom ta pini an ta nelitum aphan nangpaklangkle lang ba nelitum theklongle lang. Same rong arat atum abangke dak arnivang gari nangchelarlo, arnivang tovar sovar pu pasur bom asi latum abangke nelitum alongle phelang ke avelo dam-etlo nangkithilo pu abangsi latum abangke aning abangke thaptheplo rong arat atum abangke. Lasi council atum abang ajat le punon sitame ladak ko-an a hectare ma ko-an a bigha si keparlo pi ma laso abang ta rong arat atum aphan pini an ta thanthelang. Rong arat atum abang chechinine lang dak ko-an anglong tong kedamji ne, ko-an hectare tong long longle keparloji ne, lata chinine lang. Itum agom kelong ateng pute pine 700 ne koson ne lason bighas keparlodetji pusi putame la-an sose det tahai mene. Tame rong arat atum pen inut banghini nangthan abangke. 1700 pu abang. 1700 bighas pu abang. Lasi la-an ta sose det tahai lang mene, tame ilitum halaso, ilitum along abang non ma laso alo abang nangle-ik lang, ilitum langlong-ik lang non puta, ilitum ri tarlip ke tarlip bomlo. Same ilitum aphan nangpaklangkle lang pini an ta. Tangte la, nanglitum ladak sajok je penang bibor-idet nanglitum Karbi Lo Charli Asong pen kopi sai ingdeng si dengpon. Nelitum ahin pen abangke lapulo jongsi alanglitum council atum patoi ti pen labangso ahavar along jongsi nangbibor-idet pute athe rong arat akemang abangke non abangke longle phelang ke latum abangke company aphan pipe pulo lasi hala rong arat atum akemang along mane rong arat atum labangso kumle along masi nelitum abang arjapdun thippo pusi nelitum rong arat atum aphan pini labangso ahongjai pen mane lamchak chipi kang-iklo.